Cruz Vermelha Timor-Leste, CVTL, selebra Loron Mundiál Cruz Vermelha ba dala 21 iha tinan ne'e. Atividade selebrasaun ba Loron Mundiál Cruz Vermelha ne'e rasik hala'o iha Salaun Cruz Vermelha Timor-Leste, CVTL, Bairru Formosa, Dili, segunda-feira, loron 8 fulan Maiu, tinan 2023. Prezidente CVTL, Marçal Freitas Magno, hateten, selebrasaun Loron Mundiál Cruz Vermelha ida-ne'e atu relembra fundadór Cruz Vermelha iha mundu tomak, hamutuk 160, ne'ebé iha tinan hirak liubá konsege salva ona ema seluk nia vida. Tuir nia, iha mundu tomak selebra loron ida-ne'e hanesan selebrasaun salva ema nia vida, no CVTL servisu hamutuk ho governu no sosiedade sivíl, hanesan SASCAS, Parlamentu Nasionál, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, SEJD, MSC, inklui Ministériu Saúde, oinsá bele alkansa objetivu sira iha baze ba servisu voluntáriu nian. Enkuantu partisipa iha selebrasaun ne'e mak Diretora Saúde Munisípiu Dili, Sekretáriu Jerál CVTL, estudante Universidade Orientál Timor Lorosa'e, Universidade da Paz, inklui konvidadu sira seluk. Reportajen Ana Rosário, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.